Ma tunnen ikka, et ma olen liiga aeglane. Siinä ei ole aika moljutada. Ja siihen laitan myös. Joo, siitä voit laittaa siihen nyt tiputtaa ja siitä. Tervist, head vaatajad ja tere tulemast meie hõimlaste lainele. Eelmises saates alustasime oma teekonda põhjanaabrite juures, kus võtsime suuna Karjala poole. Helsingis külastasime karjalaste konverentsi ning savolaste pealinnas Kuopios saime sirvida kõige esimest Kalevipoja raamatut. Tänases saates jätkame Kuopio avastamist. Siin elas ja tegutses kunagi naine, kelle ideede järgi toimib praegune maailm. See siin on olnud kuulus Minna salong ja just siit on kasvanud tõenäoliselt välja see mõte, et naised võiksid saada valimisõiguse. Ning siin ajas usuasja ka Muhumaalt pärit peapiiskop. Peapiiskop Hermanni teeneks loetaksegi seda, et ta suutis Soome kiriku iseseisvust kaitsta. Uue päeva esimese peatuse teeme aga kohas, mis lõhnab õige magusasti. Õhk on täis värske leiva lõhna ja see tähendab ainult ühte, ehk siis küpsetatakse värsket kalakukkot. Mis asi täpselt kalakukk on ja kes on Handa Pardanen ja miks ta on siin Pagarjääris seda juba aastast 1931 teinud, seda tasub uurida. Hei! Ma ei ole sellises leivatehases käinud väga ammu. See on midagi väga kodust, midagi sellist, mida ma mäletan Eestist võib-olla 20 aasta tagant. Kuigi leivakoja lõhn on tuttav, valmib siin siiski toit, mida meie maal ei tunta. See on kalakukko ehk leib, mille täidiseks on peekonisse mässitud kala. Seda huvitavat rahvustoitu on siin Kuopios valmistatud ja müüdud juba ammusest ajast. Enam kui 90 aastat tagasi rajas selle leivakoja Hanna Pardanen, kes sai põhjanaabrite seas nii armastatuks, et teda kutsuti hellitavalt kalakukko emaks. Se on ihan vana paikka. On jo, tuo uuni on ollut ihan tästä niinku perustamisesta asti sieltä. Se on 90-vuotias vanha. Joo, silloin 30-luvulla on tuo uuni, mutta tämä on vähän uudempi sitten. Et siellä ne on kukot on puolet ajasta tuolla uunissa sitten. Tehdään taikina tuossa ja sitten tuolla pöydällä on meillä niinku tuolla tehdään, mutta me ollaan siivottu jo se kaikki, kun tosiaan lopetettiin just. Niin tässä tehdään vaan. Minkälaiset erikoiset kalat on kalakukossa? Muikku, ahven? Lohta on ja sitten on tietysti lihaa, lanttu ja kasviskukko, että ne nyt ei ole kalakukkoja, mutta Ma panen endale selga sobivad riided. Mitä mä pean tegema? Elikkä hanskat kätteen, sit nää pitää voidella silleen joka puolelta hyvin. Jaha, niin minä siis teen selle väga ne on jo, mutta tästä voit näitä pitää ei voidella. Aha. Onko hyvin? Kyllä. On, jah. Ma tunnen ikka, et ma olen liiga aeglane. Siin ei ole aega moljutada. Joo, sit kun ne on kaikki voideltu, niin sitten tänne. Nüüd on siis eriline pühalik moment. Nii, ma kõigepealt vaatan, kuidas käib, aga see ahi on küpsetanud neid kalaleibu üle 90 aasta ja siin on neid praegu vees, ma arvan, üks 20-30 tükki. Pitää aika tiiviisti laittaa, että ne mahtuu tonne. Ja siitä voit ottaa ihan vaikka yhdenkin kerralla. No mä panenkin. Mä ei hakka asja peeneksi ajama. Mä panen kõigepealt ühe. Ja sit sinne reunaa. Siia, jah? Ja se ei koske niihin toisiin. Nii, oli hyvin? Kyllä. Ma proovin nüüd kahega, mis siin ikka pulli teha. Nii.
sel ajal, kui meie kalakukkoid küpsetasime, käis leivakoja parklas tõeline möll. Esimesed leivasõbrad jõudsid kohale ahjusooje kukleid ostma ning tung maitsva roa järele oli nii suur, et pagarikoja parkla kippus ostlejatele kitsaks jääma. Muide, Hanna Pardaneni kalakukko pood on nii populaarne koht, et selle aastane müügitulu ulatub 1,2 miljoni euro juurde. Mikä se temperatuuri täällä on? Voitko sanoa? Semmoinen 100 astetta tuossa näkyy. Aha, se kõik jääb 100 kraadi juures. Ja need leivad on tegelikult päris rasked. Kuinka palju painaa se yksi kalakukko? Se on noin kiloinen, että tehdään kyllä ihan puolesta kilosta sinne 3 kiloon niitä kukkoja. Että... Aha. Ma juba mõtlesin, et see on, et nüüd ma olen juba pingutanud ja mul on käed väsinud natuke aga tegelikult on siia juba tekkinud selle aja peale väga suur uus ports, nii et pagariamet ei ole mingi meelakkumine, see on päris füüsiline töö. See on ihan füüsiline työ. On, kyllä. Joo. Ja täällä kuumuudessa varsinkin niin. Hei, sööma! Ülimaitsev. See koorik on selline krõbe, tõesti, ta ongi selline nagu konteiner. Et siis pealt on krõbe, seest on selline pehme ja see küpsenud siis kala ja tõenäoliselt siis mingi lihasegu on ülimaitsev. Ta on selline värske, naturaalne, mitte liiga soolane. Siin on hästi palju seda kala enda maitset tunda. Ihana. Kyllä. Jaa, kiitos. Soome-Ugri universumis on naistel kahtlemata oma tähtis koht. Eriline positsioon on võib-olla udmurdi naistel ja ka saami vanaemadel. Kuid me oleme praegu Kuopios ühe väga-väga märgilise koha peal, mis kannab just sellist naiste väe sellist mõtet. Jaak, mis koht see on ja kes on Minna Kant? Jaa, no Minna Kant on väga oluline Soome ühiskonna tegelane. Tegelikult esimene suur Soome naine, kes võitles siis võrdõiguslikkuse eest ja tegelikult, kelle töö tulemusena võib-olla Soome naised olid maailmas peaaegu esimeste seas, kes said ju valimisõiguse. Minna Kant elas aastatel 1844 kuni 1897. Ta abiellus Jyvaskyla õpetajate seminaris oma õpetaja, loodusteaduste lektori Johann Ferdinand Kantiga, kelle kaudu asus tegema ajalehetööd ning astus esimesed sammud kirjaniku teel. Hiljem sai Minna üheks viljakaimaks näitekirjanikuks, avaldas romaane, jutustusi ning abikaasa surma järel võttis üle ka tema ettevõtte. Siinsamas ruumides tegutsenud kaupluse. Kanti Kuopios asuvast kodust, Kantilast, arenes välja kirjanduse ja aadete keskus, mida kutsuti hellitavalt Minna salongiks. Siin kõlanud mõtete ja arutelude järel sündis palju ametlikke seltse ja ühinguid, mis muutsid oluliselt soomlaste mõtteviisi ning lõpuks ka seadusi. Ja selle kõige kõrval kasvatas ta üksinda ka 7 last. Võite te natuke iseloomustada seda aega, milles Minna Kant elas? Kas see, et ta lesena tegutses, andis talle rohkem mänguruumi? Jos hänen miehensä olisi elänyt, niin hän ei olisi voinut monia asioita tehdä. Ja sitten kun hän oli leski, niin hänellä oli enemmän vapauksia. Ei ollut aviomiestä, mutta ei myös säädöksiä, mitä tehdä. See on siis väike kokkuvõte sellest, mida räägiti siis naisühenduse kohaliku haru koosolekul. Ja Minna Kant oli õigupoolest siis esimese Soome naisühenduse kohaliku haru sekretär. Ja nagu näha, on tal väga ilus käekiri olnud. Minut on kutsuttu tähän luomaan sitä toimintamallia, että miten me Kanttila, Minna Kantin talo suunnitellaan paikaksi, joka toimii residenssitalona, joka toimii kahvilana, joka toimii Minna Kant vierailukeskuksena
mutta ennen kaikkea toimii talona ja paikkana, jonne saavutaan Suomesta ulkomailta keskittymään ja keskustelemaan niistä tärkeistä teemoista, mitä Minna Canth jo aikoinaan nosti. Tasa-arvo, sananvapaus, äänioikeus, ne kaikki ovat niin todella tärkeitä. Suurtel tegijatel on ikka leidunud vastaseid ja nii sattus uuendusliku mõtteviisiga Minna Canthki oma eluajal nii mõnegi tegelase silmis ebasoosingusse. Niin Minnan kirjoitukset ja elämä kauppiaana niin ärsytti sekä kirkkoa että kuopiolaista koululaitosta. Esimerkiksi Lyseon pojat kävivät Kanttilassa, siellä oli 5 hauskan näköistä iloista tytärtä, niin Minna Canth kertoi heille esimerkiksi darwinismista ja sillä tavalla, että rehtori sanoi aamuavauksessa, että Lyseon pojat eivät saa vierailla Kanttilassa, koska siellä puhutaan niin jumalattomista asioista kuin Darwinista. Ja hän oli myös jumalaton niin kirkonmiesten piirissä. Rovasti meni toiselle puolelle katua, jos hän huomasi, että Minna Canth tulee häntä vastaan. Hän ei halunnut tervehtiä. Kas on teada, milline oli Minna Canth inimesena? Näiteks mul on siin 2 raamatut. Üks on siis selline vahakuju, kus ta on tõeline sõbralik, selline lahke ema, aga samas siin fotol on ta jällegi selline, tundub, et sellise karmima hoiakuga, võib-olla isegi natukene diktaatorlik karakter. Aga milline ta oli tegelikult emana? Minna Canthia äitinä ja tästä, minkälainen hän on ollut kauppiaana, kirjailijana ja 7 lapsen äitinä, niin sitäkään ei olla hirveästi keskusteltu, mutta näissä Minna Canthin talon tapahtumissa niin tuli kerran yksi vanhempi rouva minun puoleen ja kuiskutti, että se Minna Canth, se on varmaan ollut ihan kauhea äiti, kun eihän se ole kerennyt mitenkään niitä lapsia hoitamaan. Ja hän sanoi ensimmäisen kerran ääneen sen, että minkälaista siihen aikaan oli lastenhoito. Mutta sehän oli normaalia siihen aikaan, että lasten kanssa ei vietetty samalla tavalla aikaa. Mutta se on myöskin erittäin mielenkiintoinen näkökulma tässä kokonaisuudessa, että mikä on naisen rooli perheessä, äitinä, yrittäjänä, kirjailijana ja myöskin semmoisena ikään kuin ikonisena henkilönä. Nagu öeldud, levisid Minna salongis aset leidnud mõtted üle Soome ning need muutsid meie põhjanaabrite elu. 1906. aastal, 9 aastat pärast Minna Canthi surma, oli Soome esimene riik Euroopas, kus naised said nii valimisõiguse kui ka õiguse kandideerida parlamenti. Oleme teinud nüüd karjalaste teemadelt mõne kõrvalepõike. Sestap on aeg külastada Kuopio õigeusu kirikut, sest karjalased on ju ikkagi ortodoksid. Jaak sai jutule peapiiskop Leoga. Mikälainen on ortodoksin uskon tilanne täällä Suomessa? Paljon on niitä ihmisiä, kuka on ortodoksia. Että nyt sitten se kokonaismäärä, mikä meillä on ortodoksissa kirkossa niin kuin käytännössä de facto ihmisiä, niin on hyvinkin iso, mutta se muodollisesti se virallinen määrä niin on jotakin 60 000. Neistä 60 000, kuinka monta on neistä karjalaisia? Että mä oon kuunnellut, että karjalaiset on niin ortodoksiuskoinen kanssa. No joo, kyllä. Nyt kun puhutaan karjalaisista, niin karjalaisten määrähän Suomessa taas lisääntyy koko ajan. Siis sillä tavalla, että kun ajatellaan, että kun kokee itsensä karjalaisiksi, jos he tiedostavat, että heillä on niin kuin syvät juuret karjalaisuuteen, syntyy uusia lapsia ja niin edelleen, he mieltävät olevansa niin kuin karjalaisia niin kuin oleellisesti. Näin ollen se määrä ei vähene, vaan se niin kuin kasvaa. Peapiiskop Leo ei aja oma kodumaal pelgalt usuasja, vaid peab tähtsaks ka karjala keeleoskust. Keele säilimisse panustab ta läbi kirjanduse. Muide, ühte tema raamatut sirvisime me eelmises osas Kuopio raamatukoguski. Mamma minulle kertoi kylmykuun huontekseen 1939 konso taivahan randu kai tules oli
ampumisen vauhu räjähtysty segasordua, salmin miehet da Varvaselän rihat, hyö ensimmäisin vastas, ensimmäisin omua verdu valattamas, itsie uhruamas. Kiitos. Oliko se nyt Aunuse Karjala, Vienna Karjala? Aunuksen Karjala, Liivi Karjala. Kuopio õigeusu kirikul on huvitav seos ka Eestiga. Aga selle teadasaamiseks tuleb teha väike tiir siinsel kalmistul, kus õige hauatähise leidmine pole sugugi kerge ülesanne. Mul on selline tunne, et ma olen selles olukorras juba varem olnud, et me jalutame 10 minuteid mööda ühte hiiglaslikku kalmistut ja otsime taaskord ühte erilist hauda. Seekord ei otsime Lestadiuse hauda, aga otsime ühe Muhu päritolu mehe hauda, kes valiti siia Kuopiosse peapiiskopiks ei vähem ega rohkem kui 100 aastat tagasi. Aga mulle tundub, et seal on väike lootus. Jaak, on leitud? See koht on leitud. Et tegelikult meil siis saartel on ju õigeusk ja sealt on pärit tegelikult mitmeid õigeusu väljapaistvaid tegelasi ja üheks selliseks on siis peapiiskop Herman. Mul on üks küsimus, et kuidas on võimalik Eestist, see oli siis aasta 1925, kui ta siia kutsuti, et kuidas on võimalik, et see kutse tuli nii kaugelt? No tegelikult ega siin midagi nii väga kummalist ei ole, et tegelikult Eestis on ju ka praegu soomlasest piiskop, et eks kirikud omavahel seda informatsiooni ju vaheta ja noh, keeruline aeg, nii et siis selle tõttu ta valiti. Aga mis on nagu huvitav selle Soome õigeusu kiriku juures, et ta on autonoomne sisuliselt ju Soome iseseisvusest peale. Nii et ja suutis jääda iseseisvaks ka peale teist maailmasõda. Et tegelikult Moskva püüdis Soome kirikut endale allutada igat moodi, kuid peapiiskop Hermani teeneks loetaksegi seda, et ta suutis Soome kiriku iseseisvust kaitsta. Peapiiskop Herman, kodaniku nimega Herman Haav, sündis Muhu saarel Hellamaal ja tal oli 6 last. On aeg liikuda edasi ajaloolise Karjala aladele. Esimese peatuse teeme Kuopiost umbes 130 kilomeetri kaugusel Kirdes, Nurmeses, kus saab imetleda ühte õige uhket kompleksi, ajaloolise Pomba talu koopiat. Täällä oli karja ja ihmiset samassa talossa, mutta ei suinkaan sekaisin, vai tuolla alakerrassa oli lehmät ja elukat ja hevoset ja sitten täällä yläkerrassa ja tuolla toisessa päädyssä asuu nämä perheet. Pomba talu on täiesti erakordse mastaabiga hoone ja siin teisel korrusel on hiiglaslik selline suur ala ja siin hoiti talviseid heinu ja kuidas heinad siia said? Loomulikult tuldi suurest uksest hobusega sisse ja sõideti kõmm siia teisele korrusele. Vanker taga, ei mingit probleemi. Niin, palun väga. Tämähän on pyörähirsistä tehty ja siellä vanhassa talossa ei ollut käytetty ainuttakaan rautanaulaa eikä metalliosia. Ja voi kuvitella, että kun se on miestyövoimalla tehty, ei ollut hiiappia ja muuta. Että on aika kovaa rakennusurakka ollut silloin aikana. Eli on miestyövoimalla vaan nostettu hirret hirsien päälle. Algupärane Pomba talu asus hoopis teises kohas, Laadoga lähistel Suojärvil. 1855. aastal ehitas Jegor Pombin uhke palkmaja oma pojale Dmitrile ning Pomba talu oli oma piirkonna üks suuremaid ehitisi. Hiljem lisati majale veel 3. korrus ning hiilge ajal elas Pomba talus 24-liikmeline perekond. Jätkusõja järel 1944. aastal jäi Suojärvi Nõukogude Venemaa valdusesse ning küla elanikud kolisid Soome. Enam-vähem kohe tekkis idee ehitada Pomba talu koopia. Mõtted said lõplikult teoks 1970. aastatel. Kuka need ihmiset olid oikeasti, kukalle tuli se idea
että pitäisi taas rakentaa se talo. Karjalaisiahan tosiaan sieltä rajan takaa niin siirtyi paljon tänne Itä-Suomeen. Tulivat tänne Nurmekseen, Pohjois-Karjalaan, myös tuonne Kainuun puolelle. Ja jossakin vaiheessa sitten virisi ajatus karjalaisten keskuudessa, että he haluaisivat oman kodin, jossa voisivat kokoontua ja pitää sitten juhlahetkiä. Ja niin syntyi sitten ajatus Pompantalosta, ja siinä oli voimakkaasti mukana niin Karjalan liitto ja Suojärven pitäjäseura. Ja paikkoja oli monta, jotta minnekä se sitten talo rakennettiin, ja sitten päädyttiin Nurmekseen ja tänne Ritoniemeen. Praegu tegutseb Pomba talu kui restoran, hotell ja peopaik. Kuid siinsamas kompleksis on veel teisigi seoseid ja mälestusmärke nii Suojärvile kui ka selle elanikele. Ristit ovat muistomerkki Suojärven siviilivankien muistoksi. Eli Suojärven kylästä, niin kun sota tuli, niin siellä osa ei saanut tietoa ehkä ja osa halusi jäädä kotiin. Eli he joutuivat sitten vangiksi ja 101 heistä kuoli joko sotavankeudessa tai matkalla kotiin. Heidän muistokseen on tämä muistomerkki. 101 ristiä. Kõik karjalaste teemad pole siiski seotud sõjaajaloo ja põgenemisega. Muide, siinsamas Nurmeses saab ka sõna otseses mõttes Karjalast õige maitse suhu, sest vaid mõne kilomeetri kaugusel tervitab meid Ritva Rüütjülainen, proua, kes on kroonitud Karjala pirukate kypsetamise maailmameistriks. Televisiossa semmoinen ennätystehdas, minne kaikkia ennätyksiä mennään tekemään, niin minä silloin tein sen pohjat tästä piirakan rypytyksestä, että monta piirakkaa rypytettiin 1 minuutissa. Saammeko opiskella vähän? No saatte, minä voin näyttää, miten Mutta saammeko myös kokeilla? No saatte kokeilla, joo. No se on kiva. Mutta saanko minä ensin tehdä, että minä näytän? Joo. Karjalan piirakka on niin kuin Pohjois-Karjalassa ja sitten taas entisessä Venäjän puolessa Karjalassa, mikä kuuluu Suomeen, niin se Karjalan piirakka on niin kuin semmoinen jokapäiväinen asia. Niitä on tehty niin kuin yleensä lauantaisin. Keitettiin puuroja, paistettiin piirakat ensin kuumassa uunissa ja sitten laitettiin Karjalan paisti hautumaan uuniin myöhempään, että siinä uuniin käytettiin paljon. Ja tämä on ennen ollut täällä sanottu nimi vaan piirakka, piiroi, piiras. Ja sitten kun sodan jälkeen tuli evakot Karjalasta, niin sitten tuli käyttöön nimi Karjalan piirakka. EU-säännöissä on määritelty, minkälainen on aito perinteinen Karjalan piirakka. Ja minulla on se merkki. Ja siinä on tarkkoja sääntöjä, en kaikkea edes muista, mutta me tiedän, että kun näitä on tehty, ei lisää aineita. Mutta puurossa on kananmunaa, koska meillä käytettiin sen takia, että tulee kauniimmat piirakat, kun tekee niin kuin kylmästä puurosta ja sitten laittaa kananmunaa, niin se on helpompi. Jos teet lämpöisestä puurosta, niin se repee ja ei tule kauniita piirakoita. Taikinassa on ruista noin 80% ja 20% vehnäjauhoa ja sitten vettä ja suolaa. Ja vähän rasvaa. Noin. Sitten alkaa se ennätysjuttu. Minä näytän yhden hitaasti. Sitten minä lähden näin, että tästä, missä tämä reuna ja puuro kohtaa, tuossa kohtaa, niin etusormella vedän, painan. Tuo tulee itsestään, tuolta sitten käännetään. Sitten taas sama. Nyt mulla pitäisi olla kynsiä vähän enemmän. No niin. Se on Karjalan piirakka. Oi, see on tõesti kaunis. Kiire õppetund tehtud, nüüd tuleb ka ise käed tööle panna. Siin ei ole midagi. Pannakse põlle ette, õige oleks asi. Ma siis proovin teha. Juba keeran. Mä olen juba keerannut uksi asjad. Joo, no niin, siinä meni jo tuonne pikkusen. Eli nämä pitää koko ajan jauhoja kevyellä kädellä. Aha. Jauhoja pitää tästä. Tämä on, minä huomaan, että paras on kun karkea vehnäjauho ja sitten ruisjauho. Pyörit ja puikalla. Ootas minä. Joo, se voit silletä tehdä pikkuhiljaa. Joo, se tulee hitaammin nopeammin. Minä vaan tein sillä.
ma olen ju oma elus teinud küll pagaritooteid, aga mitte kunagi ei ole ma teinud Karjala pirukat. Ja tavaliselt on see, et kui ikkagi meister on kõrval, siis tulevad asjad välja veidi halvemini. Sest et soorituspinge on... juba läheb tuksi. No niin, nyt vaan jatka. No niin, kyllä kelpaa jo. Nüüd on väga peenikene kunst on see, et selle tuleb siia ilusti laiali tõmmata ja see nõuab erilist täpsust, seda ei saa lihtsalt plötserdada kuidagi. See peab olema väga täpselt tõmmatud. No niin, siitä tuli piirakka. Hyvä. Yes. Et sinun ensimmäinen. Yeah. Nyt sitten uuniin. 10 minuuttia, ehkä Mulla ei ole nykyajan uunit, ei ole niin kuumia kuin... Aha. No niin, nüüd läheb see kõik ahju umbes 10 minutit, 10 hetke peale ja ongi Karjala pirukad valmis. Tästä sitten laitetaan tätä munavoita vähän päälle. Mina proovin puhtalt haljalt ilma munavõita, et saada maitsest päriselt aru. Väga hea. Et see taigen on selline krõbe, ta on seest väga mahlane ja ta on selline hoopis teistsugune, kui ma olen kunagi elus söönud. See krõbedus on see, mis on minu arust ülimõnus selle juures. Jah, krõbedus ja siis ka see riis on väga huvitav. Et Karjala toiduelamus oleks täiuslik, pakub Ritva meile ka ise tehtud kuusevõrse jooki. See on tõeline C-vitamiinipomm. No niin, kippistä. Terviseks. Juba väike tiir Karjalas pakub meeldejäävaid emotsioone. Järgmises saates teeme väikese matka Koli rahvuspargis, kus imelised vaated Pielise järvele pidavat avama tõelise Karjala hinge. Samuti kuulame Karjala rahvamuusikat ning õpime ka ise ära mõne karjalakeelse laulu. Minun vene ei ole linnun luus, kuoripuut on taivutettu tammipuus. Kohtume jälle nädala pärast. Seniks kõike paremat!